Sa tercer distrito Katalbay. Compadreng Jim, good morning. What's happening, man? Ito sa salamat abi pa di makakauro niya tungon yan si Vice Mayor Ding Baldo. Kan nabanaanin kamalik haros surunod-sunod na pagkas inaugural session kan nakaaging Lunes. So kamalig now dyan sumabot pang Lunes da. Aramo niya to kay Vice Mayor Ding Baldo. Dangan igwa kita digdinin gustong maaraman. Nadadangugan ko digdi sa area kan kamalig daraga na ang daraga kamalig iri kapag saruo na sana in terms sa mga developmental projects sa mga barangay. Yan kita pare si Vice Mayor Ding Baldo kan kamalig advice. Piyo po Madam Vice DCGP. Hello, good morning, madam. Opo, good morning po. Yeah, Vice, maray na aga si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Salamat sa oras. Ma'am, primero tabi natata su schedule kan inaugural session next week na gigibohon. Go ahead po. Hindi po, na pagkasunduan ka nag-executive meeting po kami na sa Monday na lang, July 11, ang samuyang inaugural session, 9 o'clock in the morning. Ano po su rason sa likod kan pag-schedule ka iyan? Go ahead. Iyo po so nagkasurunduan. Maraming pong specific na rason, kaunata, pero iyo po so pinagkasurunduan kang kay Mayor tsaka kang Konseho. Oh, consensus. Ano? Sige. Opo. Sa inko kondusiron tabi, Vice? Sa ABC Hall po, sa Session Hall. Sa session hall mismo. Opo. Ano po, tabi. Now, Vice, dyan sa imong pagpadalagan bilang chief kan legislative department, ano po sa mga komitibas na nagakarapot dyan, may nabago tabi? Go ahead po. Iyo po, medyo may nabago, medyo ikaw man po sa dati. Kasi po ikaw po kaming bagong apat na konsehal po sa ngunyan. Opo. So, apat na konsehal na bago. Sisay po ito, Vice? Si Councilor Beggo, Councilor Millard Moyo, Councilor Ian Buena, at si Councilor Sheila Dino. Iyo po. Sa mga bagong iyan tabi, ano po ang nakadestino man sa indang kakaputan na komitiba? Kung igwa na po kamong napagkaurulayan? Opo, kay Councilor Beggo, kaya po napadumanso sa budget and appropriation. Kay Councilor Ian, siya man po so agriculture and health. Kay Councilor Millard, siya man po yung environment, tapos housing and urban development. And kay Councilor Dino, siya man po so sa education and yung sa transportation. Opo, opo. Ma'am, curious lang ako, is this the first time tabi, Vice, na ansarong baguhan na konsihal, elehido, makapot nin sensitibong pwesto, appropriation tabi? Actually po, base man kaya sa inyang eksperyensya, nagtrabaho man po kaya siya, although taga-Kamalig, pero nagtrabaho po siya ng 20 years sa Daraga, sa budget office. So, iyon po talaga ang iyang expertise. Aha, okay. So, siyang sa budget and appropriations, ano po? Yes. So yan ang saro sa mayor na komite na napasiring sa sarong baguhan. All the rest, dyan sa mga dati tabi, Vice? Iyo po, si iba dati manggiraran. Ay, opo, opo. So, igwa na po kamo nin, kumbaga, legislative and executive agenda na pinagsaro, tanganing saro ang karampag tabi? Actually po, sa ngunya na sa inaugural session, ito present ni Mayor sa iyang executive agenda, ako man po sa kuyang legislative agenda, at ito sa mga kagawad man po. And makondosir man po kaniki Ella, yung executive legislative agenda. Baka po before end of the year or early next year. Para duman po talagang planuhon. So, sa muyang plano man para sa tuyang banuaan sa ining term na 3 years. Vice, ini po baga na alternate road, ining bypass road tabi no gulpi na dyan na nag-sprout na mga negosyo, kaong-kaunan, and it's a very promising area. Sa lado po kan legislative, any legislative measures na pinagpaplano kamo dyan na
mapapakaray pa ang lugar na yan, tabi? Sige po, actually sa CLUP medyo may babago dahil nga po pag-open kang diversion road. Sa ngunyan nga po, dakol na mga establishmento ang nagtutugdog sa ngunyan. Actually, nagkatirang kasulinahan na may mga kaunan, ikaw nga ni Saro, na groundbreaking na subig, na may kasabay man na Shell, naman mismo sa location ninda. Ang plano ninda is mag-open before December. Tapos ikaw man po duman sa inut-inutan, taro pang gasolinahan man na may kaunan din, na tara po ng gasolinahan. Saka duman mismo po sa area, sa diversion, ikaw din mga nagkatira pa. So, duman sa comprehensive land use program nindo, mababago ito nin marhay tabi por sobre kan sitwasyon na yan dyan na Vice? Iyo po, opo. O so, ano mababago? Yung classification ba and yung, kumbaga yung assessment kan mga daga dyan? Actually po, classification and assessment para sinda, lalo na sa assessment po kan daga, talagang dati, di niyang pag-iintindi, warang interesado dyan na nagbabakal. Ngunyan po halos sa mahalo na nga ni ang presyo kang mga daga dyan. Doble-doble na. Iyo po. Igwak, sa imo po bilang parte, bilang BC Alkalde, any plans tabi na ma-prepare niya to sa posibleng pagbungkaras kanin todo tabi? Actually po, nag-i-input kami sa CLUC at saka sa ang conversion po baga sa mga daga dyan kasi kadaklan dyan agricultural pa, so sa muya din po yan nakatoka. At saka syempre kung ano ang programa ni Mayor, duman po kami, in support kami sa programa ni Mayor. Andangog ko may mga mabukas pa dyan na gasolinahan na o nambitan mo ka sa Bago Vice? Sige po, opo. Tapos so Bigs? Sige po, opo. Oh, may hotel pa ba dyan? May ano po? Hotel? Ikaw po, kasabay po, may rin. Yung sarong gasolinahan duman, yung may hotel na sinday, and may mga kaunan din. Oh, okay. O di sige tabi Vice, magayon na lugar niyan, buda development na dapat niya tong kumbaga maantabayanan through legislative measures tabi ano. Now, ano yan tabi Vice? Kasabay na duma sa pinag-unang bitan kasubago ni kumpadring Jimmy na yung daraga buda ining kamalig masabay na sa mga plano, mga proyekto infrastruktura tabi? Iyo po, actually mga ELA, mga ni po kami, tigpaplano mi na saroon na lang pag-ELA, combine yung daraga and kamalig. Para sa pagplano, complementary po kasi nasa boundary po baga kami, igoping kung mga barangay kami na boundary. So may mga daga po dyan, may mga tinampo na day natatapos or putol. So ganyan po, as much as possible, iingon mi na tuloy-tuloy, kumbaga diretso warang putol ang mga tinampo na para diretsong matatapos. Di natitingga na sasaro ngayon sa balyo, tapos sa ibang balyo bako. So kaingon ni po pati ang pagpapondo ka mga proyekto dyan sa Southern Barangay, sa taroon nilang po. Ayun. Igwa yung daraga, igwa yung kamalig. At saka, kasi nag-open na rin po ang airport po baga. So kaipuan naman duman, plano ni din na magkaag duman tigari sentro. So kung lang digdi sa baba, kundi sa taas, ikaw na rin gari business center naman sa taas. Business center. Sa ina portion tabi Vice, if you may? Yan po, di pang specific, pero arani po sa airport. Sa plano nga rin po ni Kong Salceda, yung train station, is duman man po, medyo arani sa airport. So dapat, duman lang na lugar. Kumbaga, igwa ni because of the proximity magkataning nagad ang daraga Budaligaspi dapat in unison sa indo mga programa di gobyernos manungod sa pagdevelop kan mga infrastruktura. Yes po, exactly. O buda magturugang man sa nakamo, tugang mo so alkalde kan daraga, tugang mo so alkalde kan kamaligi. Siyempre mag-istoryahan. Opo, actually may advantage po. Kumbaga sharing kami. Ayo. Plano hindi po pati sa ibang mga bagay, kunwari sa social services, sa health. Kung sa daraga na pwede may ma-avail sa mga taga-kamalig, ingon mi na mapangyari. And sa daraga din, kung anong project kami or
kamalig na igwa na pwede rin maabil kan taga-talaga. Iyo bagata, garo mas. Oy, Urbano, sa daragaunin proyekto mi ma. Kayo po baga. Opo. Sige, o di sige tabi, Vice, kung ikaw pang gustong idagdag, go ahead tabi. So, sana po ang mga taga-kamalig ang daraga magsuporta sa samuyang administrasyon sa pong mapakaray na mapagayunta na makaskat at yun mapadali ang mga programa, mga proyekto na sa tuyang piga-implementara. Salamat, Vice. Mabuhay. More power. Salamat man po. Mabuhay po. Okay, so yan tabi pa si Vice Mayor Ding Baldo, nabanwaan kan kamalig.